êtes sur le podcast de la Maison du Père. Vous avez besoin d'encouragement, d'enseignement, vous êtes en recherche de réponses, vous êtes au bon endroit. Alors je vous souhaite une bonne écoute. Le dernier message que j'avais commencé ici, c'était « Pardonner l'offense ». Et là, j'ai un peu dans la continuité. Oui, on va essayer de... Ça devrait le faire. Voilà, je m'en occupe maintenant, c'est bon. Alors, oui, j'ai voulu continuer, mais alors pour pardonner l'offense, commence par donner de l'amour. Donc si vous avez, et vous retenez que ça déjà, c'est pas mal. Hein, une bonne partie du message, c'est que ça. Donc c'est un message très simple, hein, alléluia. Bon, on peut rentrer chez nous. Non. Mais comme on est dans la présence de Dieu, on veut aller plus loin, je pense, n'est-ce pas? Hein? Parce que je crois que vous avez vu que ces derniers temps, on parle beaucoup de ça, hein, l'amour, de l'amour et encore de l'amour. Je crois que de ce côté-là, on a toujours plus ou moins encore besoin de plus d'amour et d'amour et d'amour. Hein? C'est vrai que c'est facile et souvent on entend régulièrement dire « Oui, mais de toute façon, Dieu est un Dieu d'amour. » Oui, c'est bien. Mais moi, c'est là que je voudrais qu'on parle aujourd'hui. Mais c'est quoi cet amour? Est-ce que Dieu comprend et interprète l'amour comme moi, je le comprends et je l'interprète? Et c'est là que je crois qu'on va travailler et avoir, à mon avis, aussi des partages, une relation. Parce que franchement, je ne sais pas vous, mais moi je trouve que je suis un handicapé de l'amour. On est tous, à mon avis, des handicapés de l'amour. Quand on parle d'amour, on aime être aimé. Alléluia. Hein? Recevoir l'amour, c'est super. On aime bien recevoir et que les gens nous disent « Oh, mais je t'aime. » Sous ça, il n'y a pas de gros soucis là-dessus. Et je dirais même qu'on est des vraies éponges. Hein? On absorbe dès que quelqu'un peut nous dire un mot gentil, dès que quelqu'un peut nous dire quelque chose. Là, on absorbe l'amour. Mais pour rendre l'amour, ben vous savez, c'est comme une éponge. Il faut l'essorer, il faut appuyer dessus pour que ça ressorte. Hein, ça ne ressort pas comme ça. Et bien nous, c'est un peu pareil. On aime bien recevoir facilement, mais redonner, c'est un peu plus délicat. Bon, on y arrive quand même. En tout cas, merci Seigneur d'avoir une grosse poigne et de pouvoir nous éponger pour qu'on puisse rendre de l'amour. Mais là, ce matin, vraiment, c'est ces paroles souvent concernant l'amour et ce qu'on doit vivre ensemble qui nous travaillent et que souvent on connaît par cœur, qu'on sait qu'on a lu, relu, même qu'on croit franchement mettre en pratique. Et moi, je suis le premier à ça. Mais quand on approfondit vraiment ce que Dieu, et je vous dis, cette définition de l'amour qu'il a, des fois, ça ne marche pas comme on voudrait. Moi, je pense que bien souvent, nous, quand on commence l'amour, c'est plutôt comme dans Matthieu 5, 43. Vous avez appris qu'il a été dit « Tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. » Ça me va bien. Hein? Ouais, on est... Aimer l'autre, surtout si c'est mon ennemi, j'ai du mal. Mais par contre, si on me demande de le haïr, là, il n'y a pas de souci, on va y arriver. Donc ça, bien souvent, aime ton prochain, aime celui que tu connais, aime ta femme, tes enfants, il n'y a pas de problème là-dessus. Aime ton ennemi, tu as du mal, mais par contre, on croit fondamentalement dedans de nous un peu, et c'est quand même bien de les haïr quand même un petit peu. Donc notre amour n'est pas véritable sur ce point-là. Et souvent, même, je dirais plutôt qu'on est resté dans l'Ancien Testament, œil pour œil, dent pour dent. Bon, ça, c'est pas vous n'êtes pas comme ça. Vous êtes beaucoup plus évolué et tout. Pourtant, moi, je crois que vraiment, souvent, si vous regardez bien, quand les gens commencent un petit peu à juger ou dire des choses, souvent, ils se réfèrent à l'Ancien Testament. Hein? Pourquoi? Parce que c'est vrai, faut se l'avouer, l'Ancien Testament, il se rapproche vraiment de notre nature. Hein? Œil pour œil, dent pour dent, ça, c'est des trucs qu'on comprend bien. Et Dieu, tout ce qu'il a fait dans l'Ancien Testament, ça nous parle. Mais on essaye de progresser, d'évoluer, donc on travaille avec le Seigneur pour que notre cœur soit changé. Et du coup, on a une parole qui change. Et dans Matthieu 7, 12, il dit « Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux, car c'est la loi et les prophètes. » Ça, ok. Malheureusement, Jésus-Christ n'est pas un prophète.
On est d'accord avec ça. Je sais que beaucoup de gens essayent de nous faire croire que Jésus-Christ est un prophète maintenant. Non, il est... Donc là, on reste dans un niveau, dans un stade, ok. J'aime l'autre, on s'aime, je fais de mon mieux, voilà, pour que on croit que j'aime les autres. Mais Jésus n'étant pas un prophète, il est bien le Fils de Dieu. On est d'accord avec ça ? Dieu l'a dit lui-même, le Père, au moment de son baptême. Celui-ci, mon Fils, en qui j'ai mis toute mon affection. Il s'est révélé à ses apôtres, notamment quand il leur a dit « Mais qui dites-vous que je suis ?» Et là, vous savez, ils ont dit « Tu es le Fils de Dieu ?» C'est intéressant d'ailleurs, dans la question « Qui dites-vous que je suis ?» il y a la réponse « Je suis ». Bon, ça c'est puisqu'il est bien Dieu. Mais, donc s'il y a une notion familiale, en tout cas filiale, ça veut dire que notre amour doit aller encore un petit peu plus loin. Alors, bon, toujours dans Matthieu, Matthieu 19, 19. Honore ton père et ta mère, et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Bon, là, on commence à arriver à quelque chose de waouh. Honore tes parents, ok, alléluia, ça, ok. C'était dans l'Ancien Testament déjà, avec une condition en plus, si tu honores tes parents, tu pourras vivre plus longtemps. Tu dis, ok, ça j'accepte. Et puis tu aimeras ton prochain comme toi-même. Oh là, ça commence déjà un peu venir un peu plus délicat, mais il n'y a pas de souci parce que on voit que dans cette démarche, il faut que tu l'aimes un peu comme toi-même. Donc ça j'y arriverai. Plus ou moins. Et c'est sûr que si vous avez bien vu la progression, j'ai pris tous ces versets dans Matthieu, on est parti de Matthieu 5, après le 7, il y a une progression qui se fait. Il faut savoir que Dieu fonctionne toujours avec progression. S'il faut prendre la Bible du départ jusqu'à la fin, il y a toujours une progression. Et là, il y a une progression finalement de transformation, de changement, et puis là, on voit que on arrive à la fin de Matthieu, donc on était dans la vie de Jésus, donc Jésus a quand même transformé des choses. Et là, qu'est-ce qu'on arrive dans Matthieu 22 ? Qu'est-ce qui se passe ? Les pharisiens ayant appris qu'il avait réduit au silence les Sadducéens, se rassemblèrent, et l'un d'eux, docteur de la loi, lui fit cette question pour l'éprouver. « Maître, quel est le plus grand commandement de la loi ?» Jésus lui dit « Tu aimeras le Seigneur de ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. » Alors là, on est arrivé au top. On s'est dit, il y a tout. Il faut aimer Dieu, puis après aimer les autres et tout ça. Moi, je pense que aimer Dieu, c'est facile, non ? Moi, tout seul avec Dieu, tout seul sur terre, pas de problème. D'ailleurs, je me demande pourquoi il n'y a pas pensé avant. C'est vrai. Moi, avec Dieu, aucun problème. Je l'aime, il m'aime. Alléluia, ça va bien. Et je dirais que même moi et Dieu, il n'y a aucun souci. Et je dis bien moi et Dieu. Parce que c'est bien souvent moi d'abord, avant Dieu. Donc là encore, on est tous d'accord, ça peut aller. Mais dès qu'il y a l'équation qui passe de 2 inconnus à 3 inconnus, là on rajoute le prochain. Là, c'est comme les mathématiques, ça devient compliqué. Une équation à 3 inconnus, là il faut rajouter le prochain. Mais là, on est aidé quand même. Il y a une hypothèse qui est, pour que tu comprennes et que tu arrives à résoudre cette équation, tu dois aimer ton prochain comme tu t'aimes toi-même. Alléluia, et là, ça aide vachement. Moi, je crois que c'est sûr qu'au moment que Jésus-Christ a dit ça, ça devait aller. Je ne me souviens pas que à Jérusalem, à cette époque-là, il y avait des cabinets de psychiatrie ou d'analyse ou de psychologie. Les gens étaient plus ou moins en phase avec eux-mêmes. De nos jours, nous aimer comme... Déjà, on a du mal à nous aimer. De plus en plus de gens ont un problème avec l'estime de soi. Ils ont un problème d'identité qui fait que, finalement, aimer son prochain, c'est pas si simple que ça. J'ai déjà du mal à m'aimer moi-même. Non, c'est pas vous, c'est pas dans cette église. C'est dans un autre pays. Là-bas, à Mouy, c'est à Mouy. À Cauffry, on sait qui on est. Et c'est terrible, parce qu'on se dit,
Finalement, comment je peux aimer l'autre alors que moi j'ai déjà du mal à m'aimer moi-même? Alors c'est vrai que la dernière fois on a parlé de cette notion d'offense, le fait que je sois offensé, le fait que tout ça, mais finalement me sens rejeté. Toutes ces choses qui viennent et qui font que, mais déjà je vais essayer de me focaliser sur moi. Vous voyez, on revient toujours à moi d'abord et Dieu après. Et ça, je crois que la société, en tout cas tout ce qui nous entoure, va toujours privilégier le fait qu'on reste focalisé sur nous-mêmes. L'individualisme, on appelle ça. Mais Dieu, c'est pas comme ça qu'il fonctionne. Et surtout, là, je viens de vous dire que on arrivait à quelque chose avec les commandements, ces fameux commandements. Voilà, tu aimes Dieu d'abord, et puis après, tu aimes ton prochain comme toi-même. Avec ça, c'est bon, là, t'as tout compris. Non. Si on regarde Matthieu 24, de ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Ah zut! On est encore en train de résumer l'Ancien Testament. On est en train de résumer l'Ancien Testament. Vous êtes d'accord avec moi ou pas? Vous voyez où je veux vous emmener là? Moi, je suis le premier à chaque fois à répéter ces commandements. Ouais, si tu connais ça, c'est bon. Non! On est sous la loi et les prophètes. Et cela, je vous ai pris donc l'exemple, je vous en ai parlé dans Matthieu. Si vous prenez l'évangile de Marc, vous avez quasiment la même chose. Et à la fin, on tombe toujours sur, voilà, c'est aime ton prochain comme toi-même, aime Dieu, aime ton prochain. Et là, tu as tout qui est résumé. Mais il y a quelque chose qui manque. Même si je prends l'évangile de Luc, alors Luc, c'est ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Alors le reste, tout ce qui concerne l'amour agapé, Luc, c'est un peu moins tout ça. Mais en gros, ça, moi je ne sais pas vous, mais moi ce qui m'interpelle là-dedans, c'est des œuvres. Ça, pour moi, c'est des œuvres. Si je fais le bien aux autres comme on voudrait qu'on me le fasse, ça reste qu'une œuvre. Je vais même aller plus loin. Un non-chrétien, il peut le faire. Un non-chrétien, il peut faire des œuvres bonnes. Et puis voilà. Mais on sait bien que ce ne sont pas les œuvres qui nous sauvent, mais c'est la foi. Hein, ça a bien été dit tout à l'heure, hein, Guy l'a répété plusieurs fois. La foi, c'est elle qui nous sauve. Bien sûr aussi que quand tu as la foi en Christ et que tu es sauvé, tu dois faire des bonnes œuvres. Amen. Mais en aucun cas, c'est le départ. Ce que je veux dire que, est-ce que vous voulez... Comprenez-moi, c'est que, qu'est-ce qu'il a apporté de plus, Jésus, là? Si jamais tout se résume en 2 commandements. Et si jamais je reste focalisé là-dessus, et même si je fais du bien à tout, c'est quoi? Est-ce que je pense vraiment rentrer dans le royaume, dans une question parce que je fais des œuvres? Ou est-ce que je reviens à la compréhension et je me dis, ouais mais Dieu est amour. Cet amour agapé, cet amour inconditionnel. Donc, quelque part, il est où cet amour que je peux transmettre? Comment je peux fonctionner? Et là, donc je vous ai parlé des 3 premiers évangiles. Bon, le 4e, vous savez que l'évangile de Jean ramène beaucoup de révélations concernant la position et ce que Christ a fait. Et c'est pour ça qu'il nous dit, dans Jean, je vous donne un commandement nouveau. Ah, il y a quelque chose de nouveau là, écoutez bien. Aimez-vous les uns les autres. Ben non, c'est pas nouveau. Comme je vous ai aimé. Ouf. Vous aussi, aimez-vous les uns les autres. Et à ceux-ci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'agapé, de l'amour les uns pour les autres. Wouh! Et vous voyez la barre? Comment tout d'un coup, là on était là, on se dit, ok, aime ton prochain comme toi-même, ça va. Aime ton prochain comme Jésus t'aime. Ok? Bon, on arrête tout. C'est plus la peine, franchement, on ne peut pas. Je ne pourrais jamais vous aimer comme Jésus m'aime. Je ne pourrais pas. Vous voyez pourquoi il faut avoir de la foi? Parce que c'est impossible, on est d'accord. Là, tout d'un coup, même là au championnat du monde d'athlétisme, ils ne peuvent pas atteindre. La barre, il a mis... c'est pas possible. Mais c'est fait exprès, d'accord? Quand je dis que c'est pas possible, c'est parce que Dieu veut que l'on vive cet amour avec lui. On ne peut pas aimer sans lui. On ne peut pas aimer les autres
sans lui. Amen. Et c'est ça qu'il faut comprendre. C'est pas parce que tu vas faire des choses, si tu aimes les autres comme toi-même, comme je l'ai dit tout à l'heure, déjà on a du mal à s'aimer soi-même, comment tu peux aimer ton prochain? Mais et Jésus met un commandement nouveau. Comme je vous ai aimé. Waouh! Alors c'est sûr que ce qui m'intéresse surtout, et je l'ai lu, c'est quand on rentre dans ce commandement nouveau, d'accord? Aimez-vous les uns les autres. Et il n'a pas répété, à mon avis, le premier commandement. Aime ton Dieu d'abord. Je pense que c'est normal, je veux dire, on se comprend bien. Donc, il s'adresse bien à des chrétiens, des gens qui... Aimez-vous les uns les autres comme je vous aimais. Et à ceux-ci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples. Alléluia! Oui, mais moi, Seigneur, je suis un disciple de Jésus. Parce que j'ai évangélisé en ton nom. J'ai prophétisé en ton nom. J'ai fait des chants de louange avec ton nom. J'ai même fait des t-shirts avec ton nom. Je suis disciple de Jésus. Non. Parce que là encore, c'est j'ai fait. C'est moi, moi et moi. Mais c'est quand tu aimes ton prochain, comme Jésus t'aime, que tu crées une atmosphère où les gens qui te verront manifester cet amour diront « Ah, lui, c'est un disciple de Jésus. » Ouh, alléluia. Déjà, moi, c'est ça que j'aime, c'est que tu n'es pas finalement défini comme disciple en disant « Moi, je suis un disciple. » Non, c'est quand les autres disent que tu es un disciple. Ah, déjà, là, c'est autre chose. Vous savez, combien de fois j'ai vu des gens venir se présenter, « Ah, mais moi, je suis pasteur et tout, ou la carte de visite et tout ça. » Mais surtout, pas mal de pasteurs, de gens, « Oui, je suis pasteur et tout. » Et à chaque fois, je lui dis, « Je suis d'accord, mais où sont tes brebis ?» Bah oui, c'est le principe. On n'est pas pasteur, c'est pas nous qui décidons. C'est le troupeau qui décide s'il y a un pasteur ou pas. Vous voyez ce que je veux dire? C'est tellement facile de déterminer qui on est. Mais non, c'est les autres qui déterminent, en fonction des dons, des qualités, de la grâce que Dieu a mis sur toi, qui vont pouvoir te mettre en place. Et c'est ça c'est une relation d'amour, de confiance, et c'est comme ça qu'on doit le vivre. Alors c'est vrai que, comme je disais tout à l'heure, quand on dit Dieu est amour, qu'est-ce qu'on crie? Oui, Dieu il m'aime, il aime tout le monde, Dieu est amour, alléluia. Mais on oublie une chose essentielle. Toi, comment tu aimes Dieu? Qu'est-ce que tu donnes à Dieu comme amour en retour? Parce que là, on n'est plus dans le même truc. Quand tu veux une relation avec Dieu, quand tu veux vraiment qu'elle soit manifestée, qu'elle puisse porter du fruit, la base, c'est l'amour. Mais cet amour vient d'abord de lui. Moi, ce qui m'interpelle le plus, c'est que, pour avoir pas mal fait d'enseignements avec Corinne pour les couples, d'avoir fait des formations, de suivi des couples, des mariages, je fais des mariages. Le gars qui parle le mieux et le plus du mariage et des couples dans la parole, c'est Paul. Il est célibataire, le gars. Et qu'est-ce qu'il vient me faire Il est peut-être célibataire, mais lui, il a compris où était la source de l'amour. Amen. Bon, d'accord. Tous les hommes comprendront qu'il n'était pas gêné, il était tout seul. Mais il n'est pas bon que l'homme soit seul. J'essaye de rattraper. Voilà. Mais il a compris d'où venait et comment fonctionnait l'amour avec Dieu. Pourtant, comme quoi c'est une question de comprendre ça, essentiel, si on veut manifester cet amour. Et ça, il a bien expliqué dans Éphésiens, vous savez, le fameux, surtout pour ceux qui sont en couple, voilà, en gros, un couple, l'homme et la femme, sont comme Jésus et l'Église. Donc tous les hommes retiennent la partie où
la femme, l'Église doivent être soumis à Jésus, donc ça on retient bien les gars, on a bien compris. Et la femme retient surtout le fait que mais l'homme doit aimer sa femme comme Jésus aime l'Église. Là encore, impossible. C'est impossible. Et il explique bien ça dans Éphésiens. Et là, à cause de cela, je fléchis les genoux devant le Père, duquel tire son nom toute famille dans les cieux et sur la terre, afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur, en sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enraciné et fondé dans l'amour, vous puissiez comprendre avec tous les saints quelle est la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur, et connaître l'amour de Christ, qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Amen. Donc vous avez 1 heure, vous prenez une feuille, vous planchez sur ce texte. Et non, c'est pas ça. Il y a de quoi là. Là, franchement, on donne ça. Qu'est-ce qui se passe ? Il nous dit plein de choses, vraiment plein de choses dans ce texte-là, mais là, on voit que il y a vraiment un concept spécial. Hein ? Et nous, on doit comprendre, comme je l'ai dit tout à l'heure, le nouveau commandement, c'est j'aime mon prochain comme je vous aime, comme Jésus m'aime. Donc là, on voit à un moment, il y a marqué « connaître l'amour de Christ ». Ça veut dire que il faut que je connaisse l'amour de Christ. Il faut que je comprenne comment il m'aime, si je veux aimer mon prochain. Et connaître l'amour de Christ qui, donc cet amour-là, surpasse toute connaissance. Et oh, il y a un problème, Dieu, là. Il y a un problème d'hypothèse, là. Tu veux qu'on connaisse quelque chose qui est inconnaissable. C'est ce qu'il dit. Vous êtes d'accord avec moi ? On n'a aucune connaissance, que ce soit intelligence, que ce soit toutes les connaissances techniques, scientifiques, tout ça, ne peuvent connaître l'amour de Christ. Donc ça, c'est la première conclusion qu'on voit de ce texte-là. Mais on dit, du coup, comment je peux, ne serait-ce qu'envisager de pouvoir connaître cet amour ? Mais il l'explique avant, Paul, un petit peu, où il dit, donc pour pouvoir espérer connaître l'amour de Christ, cet amour qu'il a pour nous, il faut plier le genou. Ah, déjà, c'est ce qui commence. Il plie le genou devant le Père. Donc, il faut déjà prier. Il faut déjà être dans la prière. Amen. Là, vous allez me dire, ouais, mais c'est un classique. Oui, mais c'est un classique, mais Dieu, il est obligé de rappeler, de se répéter que si jamais tu ne pries pas, il n'y a pas grand-chose qui se passe. C'est d'ailleurs la discussion qu'on avait eue hier avec Xavier, avec les détenus en prison, c'est qu'ils commencent à découvrir que comme ils sont en prison, la seule chose qu'ils peuvent faire, c'est prier. Et comme ils voient que les prières se réalisent à l'extérieur, ils se disent, waouh, c'était génial. Parce que du coup, Xavier leur dit, du coup, maintenant, vous comprenez que même à l'extérieur, il faudra prier. Oui, vous avez compris ça. Si vous voulez que je vous mette en prison pour que vous priez, il faut le dire. On connaît des gens. Hein, Xavier ? On peut vous arranger ça. On ira les visiter quand même, on ira vous y visiter. Prier, bien sûr. Et après, il dit... être puissamment fortifié par le Saint-Esprit. Oui, tu pries, mais en plus tu demandes et tu agis avec le Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit qui va te donner ces révélations. C'est le Saint-Esprit qui va te enlever toutes les blessures, qui va te faire comprendre, il va te guérir, il va faire vraiment en sorte, parce que c'est son job, que tu sois de transformer à l'image de Jésus-Christ. Amen. Et surtout, c'était marqué, avoir la foi que Christ habite en toi. Il est dans ton cœur. C'est vraiment ce que... On redit ça. Et quand tu as cette foi en Christ, il faut qu'elle soit enracinée et dans l'amour. Donc, c'est en faisant ça que tu commences à connaître l'amour de Christ. Et plus tu connais l'amour de Christ, et plus tu te demandes à prier, rencontrer le Saint-Esprit, être enraciné davantage dans l'amour, et tu as une révélation de la connaissance de Christ. Et vous voyez, le cycle. Mais jamais tu pourras dire, ouais, parce que je connais l'amour de Christ, tout va être fait, tout va être établi. Non.
c'est une relation. Et tout vient de Christ. La source est en lui, tout est en lui. C'est ça qu'avait compris Paul. Et c'est vrai qu'il faut vraiment expérimenter cet amour de Christ, mais vous savez quoi ? On ne peut jamais expérimenter l'amour, on ne peut jamais connaître l'amour si on ne l'expérimente pas, si on ne la vit pas. Et il faut chercher à vivre cette expérience. Vous savez, si vous regardez un film et puis avec un enfant de 8 ans, et puis d'un coup, il y a un couple qui s'embrasse et tout ça, qui se manifeste de l'amour l'un pour l'autre. Est-ce qu'il y aura qui va comprendre ? À part comprendre qu'elles sont en train de s'échanger des microbes, il ne va pas comprendre grand-chose s'ils s'embrassent. Mais bon, à mon avis, en grandissant, il va comprendre autre chose. Il va commencer à expérimenter l'amour et il comprendra mieux pourquoi deux gens s'embrassent et aiment se partager les microbes. Vous voyez ce que je veux dire ? Si tu n'expérimentes pas, si tu ne cherches pas à laisser transformer ta vie par l'amour de Christ et commencer à expérimenter cet amour, tu ne pourras pas le vivre et comprendre ce qui se passe. Et ça, c'est important. Surtout ce qui est important de comprendre. Et c'est là, pour moi, le gros souci, c'est que dès qu'on parle d'amour, les gens vont penser frisson, sentiment. Et tout. Non. Comme on dit, il y a du vent parce qu'on voit les feuilles bouger d'un arbre. Les sentiments et les frissons, c'est la même chose pour l'amour. Le vent, ce n'est pas les feuilles qui bougent, c'est le vent. L'amour, c'est pareil. Moi, j'aime ma femme indépendamment de mes sentiments. Je l'aime, point. C'est un choix, c'est une décision. Dommage pour elle, mais c'est comme ça. Je sais que trop souvent, c'est vrai que c'est bien de voir des sentiments, de voir des frissons, parce que ça nous fait du bien. Mais ce n'est pas l'amour. Christ, il nous aime, il s'est sacrifié pour nous, mais son amour, là on peut dire que par la croix, ce n'était pas une question de sentiment ou de machin. S'il avait pu l'éviter, il l'aurait fait. Mais l'amour, c'est ce qui produit ces choses-là. Et trop souvent, on recherche la manifestation de l'amour pour dire qu'on aime. C'est pas ça. C'est est-ce que tu aimes ? Aimer, c'est... Et je pourrais même reprendre l'exemple de la louange. Des fois, il y a la louange, et des fois, on se dit « Ah, mais là, il n'y a pas de frisson, je ne ressens pas... Le lead, il n'est pas bien, il faut le changer, là. » Ça n'a rien à voir. Dieu peut agir en toi sans que tu ressentes des sentiments ou des frissons. Une parole du texte peut changer ta vie complète parce que tout d'un coup, tu viens d'avoir une révélation. Ça t'a pas fait des frissons, des guilis dans le dos, mais... Vous voyez ce que je veux dire ? Et c'est le problème de l'amour. C'est qu'on attend des guilis dans le dos, des trucs comme ça. Alors que Dieu nous aime. Et du coup, l'amour qu'on doit rendre à Dieu, c'est pareil. On ne doit pas lui rendre des guilis dans le dos, machin. C'est simplement, me voici, je suis là, je t'aime. Je veux t'appartenir, on l'a chanté. Donc, petite question. Pourquoi les gens vont dire qu'on est des vrais disciples ? Vous avez bien suivi mon texte, c'est vachement bien. À votre avis, pourquoi ils vont dire qu'on est des disciples de Jésus-Christ ? Parce qu'on s'aime les uns les autres, d'un véritable amour qui nous surpasse, l'amour de Christ. On est d'accord ? Là, pour terminer, je voudrais simplement vous parler et montrer un exemple d'une personne, et c'est ça qui est merveilleux avec Dieu, qui était dans l'Ancien Testament et qui a vécu ça, qui avait une vraie relation d'amour avec Dieu, et qui a toute sa vie essayé de faire en sorte que cet amour, les gens puissent le comprendre. Et c'est remarquable d'ailleurs, à chaque fois, comme quoi la parole de Dieu donnera toujours des exemples et confirmera ce que la parole dit. Donc ce gars-là, c'est le roi David. Eh oui,
Donc là... Et qu'est-ce qu'il a fait? Alors vous savez que... il a fait plein de choses, c'est ça qui est bien, il a fait même des bêtises, donc on est tous d'accord avec ça. Mais la parole nous dit très clairement qu'il avait un cœur comme Dieu. Là encore, ça se passe dans le cœur. Il aimait profondément chaque chose. Alors la première chose qu'il a fait, c'est que au niveau de son estime de soi, il était blindé, il n'y a pas de souci. Il savait qui il était en Dieu. Vous savez le fameux passage, Samuel qui vient pour l'onction, et il passe, Isaïe passe tous ses enfants, j'en ai oublié un, David. C'est vrai. Et c'est lui qui vient pour l'onction. La parole même nous fait comprendre que, pour certains écrivains, en tout cas exégètes, c'est que c'était un fils illégitime. C'est ce qu'il a marqué, en tout cas, David, dans le psaume 51, que sa mère avait péché et qu'il était né dans l'iniquité. Donc ça se trouve, c'était le fils qu'on a un peu mis de côté. Est-ce que ça a posé un problème à David? Qu'il ne soit pas le fils légitime? Non. Il était en Dieu. Qu'est-ce qu'il faisait avec ses brebis, tout ça? De la harpe, la louange. Il était dans la présence de Dieu. Vous voyez ce que je veux dire? À partir du moment qu'il était avec lui, aucun problème. Vous savez même que plus tard, l'histoire nous dira que ce soit des lions, des ours ou tout ça, il était avec Dieu. Wow! Pas de problème d'estime de lui. Quand je dis d'estime de lui, il sait qui il est. Et à partir du moment qu'il était avec Dieu, et il dit, qui c'est qui va venir me chercher? Personne. Oh! Donc il fait en plus l'onction. L'onction pourquoi? Pour être roi. Ok. Qu'est-ce qu'il a fait une fois qu'il a reçu l'onction? Il est retourné à ses brebis. Pas de problème. C'est bien, un peu d'huile? Ok, d'accord, allez. Et je retourne à mes brebis. Aucun problème d'identité, le gars. Il n'a pas revendiqué. Ouais, mais attends, maintenant je suis le roi. Non. Quand vous savez vraiment qui vous êtes en Dieu, vous n'avez même pas à vous battre pour montrer qui vous êtes. Vous êtes qui vous êtes. Amen. Hop. Il servait Dieu en toute chose. C'est vrai que la deuxième chose qu'il fait après, on le sait, c'est que, comme Saül avait des problèmes avec des esprits qui venaient, bref, tout ça, on a été chercher David, qui faisait tellement bien de la louange, que quand David faisait la louange, les esprits s'en allaient. Bon, ça c'était à l'époque du roi Saül, donc vous imaginez bien que non seulement il a servi le roi, mais à cette époque-là, il devait tout faire, David. Il ne devait pas simplement être qu'à l'harpe. Il a dû vider les chiottes, il a dû être à la cantine, faire la plonge. Il était dans une grande maison, vous voyez ce que je veux dire? Il était au service. Est-ce que ça l'a gêné? Malgré qu'il savait qu'il avait l'onction de roi, de servir un roi qui avait des problèmes avec des esprits, ça ne l'a pas gêné. Là encore, une fois de plus, rien ne l'empêchait de servir, alors que, on pense qu'il aurait pu faire autrement. Non. Pourquoi? Il aime son Dieu, et quand il fait quelque chose, il le fait pour Dieu. Et c'est ça, franchement, des grandes différences. Tu n'as pas de souci de problème avec ton patron ou quoi que ce soit quand tu fais les choses pour Dieu. J'aurais tendance à dire c'est plutôt ton patron qui va avoir des problèmes avec toi si... Voilà. Mais, vous voyez, il faut être naturel, puisque vous connaissez l'histoire après. Saül, justement, après, il va au combat pour Saül. Alors là, je dis, il va au combat pour Saül. Non, finalement, il va pour Dieu. Parce que ce qui vraiment gênait le plus David, c'est que des peuples ou des nations ridiculisaient l'Éternel. Mais c'est bien ce qu'il a dit quand Goliath est venu. Attends, qu'est-ce que tu dis de mon Dieu? Donc, il n'allait pas au combat pour tuer les gens, parce que toute la vie de David a été, et prouve combien il respectait la vie. Mais quand il tuait quelqu'un, c'était parce que, t'es vraiment contre Dieu, tu meurs.
Là encore, avec l'exemple de Goliath, vous avez tout qui est révélé à ce moment-là. Hein, quand la fameuse histoire où il raconte « Oui, mais voilà, je courais après les ours et les lions, donc c'est pas un Goliath qui va me faire peur. » Mais moi, ce qui m'interpelle toujours, c'est en gros, tu as le lion qui a une brebis dans sa gueule, et David qui lui dit « Bon, tu me la rends ou tu meurs ?» Mais allez-y, vous pourrez relire, ça ne travaille rien. Mais... c'est qu'il laisse encore la possibilité au lion de s'en sortir vivant. Attends, il faut du grand quand même. En gros, il fait la même chose à Goliath. Hein. Mais bon, petit, moi je suis grand, bon bah, pac, il est mort. Il se battait parce qu'il savait que Dieu était avec lui. Et il s'est battu par amour pour le nom de l'Éternel. Amen. C'est différent quand tu te bats pour l'amour de quelque chose ou de quelqu'un. Aller au combat pour tuer des gens uniquement pour tuer les gens, ça, c'est pas valorisant et ça te détruit. Mais quand tu y vas parce que c'est par amour, tu défends quelque chose, des valeurs, tu défends... Là, c'est différent. Imagine quand tu le fais pour Dieu. Ouh là là. On voit qu'après, il voulait tellement, et il vivait tellement cet amour que dès qu'il est devenu roi, hein, il a été rechercher l'Arche d'Alliance. Pourquoi ? Parce que l'Arche d'Alliance, c'est ce qui manifestait la présence de Dieu. Quand il y avait l'Arche d'Alliance dans le temple, dans le tabernacle, la présence de Dieu venait. Il a été la rechercher. Bon, vous savez que ça... comment s'appelle déjà lui ? Obed-Édom. Voilà, Obed-Édom. Alors lui, il a été béni parce qu'il a simplement mis l'Arche d'Alliance chez lui. Tu t'imagines, ça marche. Mais David... il savait que pour que son peuple puisse vivre et comprendre ce que lui vivait, il fallait ramener cette arche d'alliance à Jérusalem. C'est le moment où, quand l'arche est arrivée, il s'est déshabillé un petit peu, et puis il a commencé à danser. Il était dans la joie. Vous voyez, cette dimension qu'il avait, d'amour avec Dieu, de relation avec Dieu. Moi, je vous pose une question, franchement. Est-ce que David avait besoin de l'arche d'alliance ? Non. C'est pour ça que lui... Quand il vivait, tout ce qu'il manifestait, il était pratiquement déjà en Christ, je peux dire. Il vivait comme... Je pense que c'est pour ça qu'on dit Jésus-Christ, fils de David. Parce que David fonctionnait comme ça. L'Arche d'Alliance, ce n'était pas pour lui, mais quand la présence de Dieu, c'était pour son peuple. Lui, il avait une intimité. Quand vous lisez ses psaumes, vous voyez l'intimité qu'il avait avec Dieu. Il n'avait pas besoin d'une Arche d'Alliance pour ça. Il était vraiment présent avec Dieu. Il avait déjà compris tout ça. Il a tellement bien compris qu'il a voulu aller plus loin. Je dis, on va faire comprendre au peuple de Dieu tout ça. Et qu'est-ce qu'il a fait ? Le tabernacle de David. Le tabernacle de David, vous savez, en tout cas pour tout le monde, c'est qu'il a mis la louange H24. Est-ce que Dieu lui a demandé ? Non. Est-ce que Dieu a aimé ? Oui. Ça vient du cœur de David. Il avait un cœur, une relation. Il savait ce qui plaisait avec Dieu. Je vous rappelle quand même que c'est marqué dans Acte 15. « Après cela, je reviendrai et je relèverai la tente de David qui était tombée. J'en relèverai les ruines et je la redresserai afin que le reste des hommes cherchent le Seigneur ainsi que toutes les nations sur lesquelles mon nom a été invoqué. » Dit le Seigneur qui fait des choses connues de toute éternité. Amen. Entre parenthèses, c'est vrai qu'il y a beaucoup de choses qui sont dites actuellement sur la louange, musique et tout, on en fait peut-être un peu trop. Dieu va rétablir la tente de David. La louange H24, ça c'est Dieu qui va le faire. Alors maintenant tu suis ou tu ne suis pas, c'est un peu de voir, mais Dieu va le faire. Et il va le faire sur toutes les nations. Oh là là, c'est merveilleux. Comment, c'est une prophétie qui était dans Amos, qui a été reprise par Amos, qui a été reprise par les apôtres, parce qu'ils étaient en train de se chicaner, parce qu'ils se disaient, ah non, mais les païens, ils ne peuvent pas avoir accès à Dieu et tout ça. Bref, non, on reprend le texte, qu'est-ce que dit ? Dieu a dit que de toute façon, toutes les nations. La louange, le tabernacle de David va se manifester sur toutes les nations. Vous voyez la connexion que David avait avec Dieu, l'amour qu'il avait. Il comprenait déjà toutes ces choses-là. Il a été jusqu'à... son projet, c'était de lui construire un temple. Ça demeure. Il voulait que Dieu habite au milieu de son peuple. C'est vrai qu'on dit toujours le temple de Salomon, mais non. C'est lui qui a eu les plans, c'est lui qui a acheté tout le matos pour que ça soit construit, c'est lui qui a fait... Et il a préparé, puis il a dit à Salomon. Parce qu'il avait dans son cœur
un amour pour Dieu. Vraiment, c'est ce que je veux qu'on comprenne, c'est que est-ce qu'il avait besoin de construire ce temple finalement? Non, encore une fois de plus, mais à partir du moment où tu vis vraiment une relation d'amour avec Dieu, automatiquement tu fais les choses pour les autres. Il l'a fait pour son peuple. Le roi David était le roi qui a été vraiment le plus suivi. Et il y a plein d'histoires, mais franchement, quand vous regardez cette histoire, la fois où Absalom est venu la chasser de Jérusalem, qu'il est parti et qu'il était sur le chemin, et que tu avais des gens qui l'insultaient, ils lui jetaient des cailloux. Et tu avais son chef Joab qui dit « Attends, je vais leur couper la tête. » Et t'es le roi quand même. Dis surtout pas. C'est l'Éternel qui, à travers ces hommes, ces femmes, il est en train de me railler. Non mais vous voyez la relation qu'il a? Et nous devons, et je crois, travailler ça, cet amour, comprendre que, non, on arrête le truc, j'aime mon prochain comme moi-même. Non, ça, faut arrêter. Parce qu'actuellement, tous les gens se disent, il faut déjà que j'arrive à m'aimer moi-même. Non. L'estime de toi doit être rétablie par Dieu à partir du moment où tu confesses concrètement, j'appartiens à Dieu. Point. Point. Si Dieu est avec moi, qui sera contre moi? C'est ce que vivait David complètement. T'as peur de quoi? T'as des problèmes familiaux, t'as des problèmes d'identité, on te rejette. Non, mais c'est quoi ça? Comment tu te vois en Christ? Nous devons vraiment vivre cette relation d'amour et laisser Dieu continuer à transmettre. En pliant le genou, en travaillant avec le Saint-Esprit et en faisant en sorte, comme je l'ai dit tout à l'heure, que nous ayons vraiment foi que Christ habite dans nos cœurs. Et quand je dis que Christ habite dans nos cœurs, là encore, c'est Christ qui est sur le trône de nos cœurs, et ce n'est pas moi qui suis sur le trône de mon cœur. Je laisse toute la place à Christ. Je sais que c'est un vrai travail. Mais quand vous le faites, voyez comme le roi David a pu le vivre, automatiquement les choses se font naturellement. Les gens vont être inspirés. Et moi, j'aspire qu'à une seule chose, c'est que vraiment des gens puissent dire « Ah, là, il y a un tel amour, il y a quelque chose, on veut venir. » Et qu'ils soient touchés par l'amour du Seigneur. Et qu'ils fassent ce cheminement eux aussi. Parce que c'est essentiel. Sans cet amour, on ne peut plus vivre. Amen. Je vous invite à vous lever pour qu'on puisse prier. Je vais demander au groupe de louanges de revenir en place. Merci de nous avoir écoutés. Si vous voulez continuer à nous suivre, n'hésitez pas à cliquer sur la clochette pour avoir des notifications et de vous abonner sur la chaîne YouTube. Vous pouvez aussi nous retrouver sur Facebook et Instagram.